Kadam don marlitum ajak dinklu fit sarohan be mixes video YouTube channel on nalitum kadok kavidan mastimi pinirani kime kadom don marlitum pinile thata ilitum karbialam pen kusonsi English alam nije ponik nang jima lapen Hindi alam kusonsi pera ponik nang jima anpara ta asamis alam kusonsi ilitum nije ponik nang jima chali ponik lo nang lapen alitim sinili YouTube channel on kamri biglang pute subscribe ta pening ba thedin bomot pen video me sembute share ta आहुरादाक नेहमता नंग जुई था है हिंदी पेन के कभी कभी मेरे घर भी घूमने आया करो ना अरेंगलो गलम पेन के डू कम टू माय हाउस सम टाइम टू विजिट सरंतु लाके ने किरी अफांसी के वानपी आई ब्रॉट दिस फॉर माय किरी ये मेरे किरी के लिए लाया हूँ पिनी की चेंगसी आलम थेली तुम चाली पोनिक लो नंग लाबंग के आहुर आदा का फन के अरेंग के लोकलम पेन के ओकेशनली इंटरवल बोलो हिंदी आलम पेन के कभी कभी अंतराल बोलो लापेन थु आसामीस आलम पेन के फाक अंतराल कितियाबा पुलासन सिलितु pera ponik nampo adon thu alam thela bangke afan pini afan ilitum kana nasi topon inang jima lapen afan pason thom along litum ken pon hut ka cheprek pipi ma chali ponik lona ke chengsi afan la ke 4 bolo english pen ke 4 afan hindi pen ke liye leson si litum topon inang po lapen asemi salam thepen ke babe pulasan silitum perapon inang po adon tu afan labang ke tu pulo rengkelong alam pen ke hindi lapen ke ko pulo lapen tu asemi salam pen ke loi pulo ke thom afan labang ke english alam pen ke bai pulo Hindi alam pen ke द्वारा पुलो लपेन आसामीस alam pen ke darah